Ажәа сахьарк иазҟазаз, аҩраҿы зхатә стиль змаз Рушьби Смыр иуаажәлар рҭоурых ҷыдала дазҿлымҳан, уи ауп тема хадас иажәеинраалақәа рҿы иааирԥшуагьы. Рушьби Смыр диит февраль 13, 1930 шықәсазы Гәдоуҭа араион Ааца ақыҭан. Далгеит Приморсктәи абжьаратә школ. Даныхәыҷыз инаркны иблабара ахьмаҷыз иахҟьаны лассы-лассы аурокқәа дрыгхон. Убасҟан ауп иара ажәеинраалақәа рыҩра даналагазгьы. Раԥхьатәи иажәеинраалақәа анылеит агазеҭ «Бзыԥ», иааидкыланы иажәеинраалақәа реизгақәа 20 шәҟәы рҿынӡа ҭыҵхьеит. Ирҿиара ахәшьара ҳарак арҭахьеит еицырдыруа аҳәаанырцәтәи апоетцәа. Иҩымҭақәа иаарылукаауа иреиуоуп апоема «Симра». Уи аԥсуа театр аҿы иқәдыргылахьеит. 60-тәи ашықәсқәа инадыркны Рушьби Смыр амилаҭ хақәиҭратә қәԥара далагылан, ауаажәлар аполитикатә еиҿкаара аидгылара аԥшьгаҩцәа дыруаӡәкын. Рушьби Смыр изааигәаз иҩызцәа дыргәаладыршәоит зажәеи зуси еснагь еимадаз аӡә иакәны. Рушьби Смыр изыҳәан иаауҳәалакгьы ауеит, поетк иҳасабала, уаҩык иҳасабала, патриотк иҳасабала, философк иҳасабала. Иҟан нас уи ииаша зызхымгоз ауаагьы, ииаша ззырҳарц зҭахымыз ауаагьы рацәаҩны иҟан. Аиашагьы, хәыҷык ииаша џьбаран, уи дмырҳарц рҭахын, аха иара убырҭгьы дрықәыӡбан акәымкәа, аиашахь изхьаҳәуазар, аиаша изхәыцуа изыҟалозар, аиаша дзымҩаԥго иҟалозар ҳәа, убри акәын. Насгьы иара ихатә иаша ҳәа мацара акәӡамызт имаз. Уи ухатә иаша умамкәа азеиԥш иаша уоуӡом, аха иара абри ҳаԥсадгьыл аиаша ҳәа иҟоу, абри ҳажәлар жәытәнатә аахыс иззықәԥоз, ашьа зызкарҭәоз аиаша, иара ицәа ижьы иалан, ишьа иалан, ида иҭан, убри акәын уи зегьы изырҳәоз. Рушьби Смыр ирҿиара ҭырҵаахьеит, иҩымҭақәа ирызкны астатиақәа маҷымкәа ирыҩхьеит аԥсуа критикцәа. Раԥхьатәи ишәҟәқәа ахԥагьы, «Аеҵәақәа рыкәашара», «Ашьанҵа», «Абжьы», арҭ ахшәҟәык рыда имҩӡаргьы, Рушьбеи Смыр аԥсуа поезиаҿы аӡәы ҳәа дыҟазаарын. Рушьбеи Смыр ҳаԥсуа поезиаҿ иара иалеигалеит ихатә бжьы, ихатәы хәыцра, ихатә философиа, ихатә дунеи, убырҭ зегьы абас анахь-арахь иблаҟьаны акәымкәа, аԥсуа поезиа атрадициа акәала иҭаршәын, ахҭа иҭаршәын абас днеиуан. Дырмит Гәлиа итрадициа, Иуа Коӷониа итрадициа, Баграт Шьынқәба итрадициа, абри аԥсуа классикатә поезиа атрадициа иҭаршәын даауан, иажәа ахҿа иаҩызаны, иажәа акраҵанакуан, патриот дуун, ҳзықәгәыӷуаз, бзиа иаабоз, иаҳҭахыз иакәын, дахьҳаԥхаз даара уаҩы игәы иалоуп, аха Рушьбеи Смыр иҩызцәа аԥсра рықәӡам, рмилаҭ литература аҟанаҵы, рмилаҭ сахьаркыратә литература аԥсы ҭанаҵы есымша иҟазаауеит иажәа сахьарк, иажәа ҟәыш, ифилософиатә хшыҩзцара. Аԥсны жәлар рпоет Рушьбеи Смыр ҳаԥсуа литература иазынижьит хәы змаӡам арҿиамҭақәа. Уара дызҳәоз рыхҭырԥашқәа акырынтә бираҟ рызухьаз, акаҳара ианымшәаз абаашқәа, агарақәа, аԥсра аҵкьыс еиҳаз.